Pohon besar tumbang menimpa kabel listrik PLN di Jalan Raya Tanah Baru 1, Kampung Jemblongan RT 5, RW 12 Pancoran Mas Kota Depok, tumbang pada Kamis 4 April 2024. Akibatnya saluran listrik di sekitar lokasi kejadian perkara mengalami pemadaman sejak pukul 13:30 WIB. Namun sekira pukul 14:00 WIB terlihat petugas PLN sedang melakukan evakuasi kabel listrik yang tertimpa batang pohon tersebut. Untuk informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh rekan wartawan Tribun News Depok. M. Rifki Ibnu Malsi, silakan untuk laporan lengkapnya. Dan Tribuners dimanapun Anda berada, diinformasikan langsung dari kota Depok, Jawa Barat, di mana pada Kamis 4 April 2024 kemarin, kota Depok sendiri diguyur hujan yang cukup lebat. Akibat dari guyuran hujan tersebut, salah satu ruas jalan di Gang Swadaya, tepatnya di Jalan Tanah Baru, Kecamatan Pancoran Mas Kota Depok, terjadi pohon tumbang, di mana pohon tumbang tersebut memang posisinya berada persis di samping jalan. Akibat dari pohon tumbang tersebut, di mana lalu lintas di Jalan Tanah Baru tertutup, bahkan pohon tumbang juga menimpa kabel PLN hingga menyebabkan aliran listrik di wilayah tersebut mengalami pemadaman beberapa saat. Adapun kejadian pohon tumbang terjadi sekira pukul 13 WIB waktu Indonesia Barat dan petugas baru selesai melakukan evakuasi pohon tersebut sekira pukul 15.30 waktu Indonesia Barat. Menurut keterangan dari warga setempat bahwasanya sebelum terjadi pohon tumbang, sempat terjadi ledakan karena batang dari pohon tersebut memang menimpa kabel PLN. Dan bagi masyarakat Kota Depok perlu diketahui bahwasanya pada masa musim penghujan ini memang perlu hati-hati, terutama di jalan-jalan utama Kota Depok banyak pohon-pohon besar yang berusia sudah tua hingga berpotensi saat terjadi angin kencang tersebut akan tumbang. Demikian rekan Adila yang bisa saya sampaikan langsung dari Kota Depok, Jawa Barat, kembali ke studio. Baik, terima kasih untuk informasi lengkapnya. Silakan bertugas kembali. Tribuners, wartawan kami telah menghimpun wawancara bersama seorang warga yakni Ridwan Yulianto. Berikut untuk tayangannya. Pak tahu kejadian pohon tumbang ini seperti apa, Pak? Kalau kejadian pasti saya kurang tahu juga ya. Tadi pas jam 1 ya, jam 1-an lah. Ini ledakan listriknya aja. Oh, sempat ada ledakan, Pak? Iya. Gitu. Itu aja, Pak. Saya kira pohon yang ini, yang pohon mangga ini. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.